Если был бы я девчонкой, я бы время не терял. Я бы на улице не прыгал, я бы рубашки постирал. Эдуард Успенскийлэсь кылбурзэ Лункиворты школаысь пиналъёс суредаса мультфильмлы пӧрмытӥзы. Кема выризы толэзь пала. Нырысетӥосыз пӧлысь ужзы адӟымон пӧрмиз. Мылкыд каро кружоке ветлыны пичиосызгес, но бадӟымъёсыныз, старшеклассникъёс, ветло мон доры конкурслы дасяськыны. Соосын конкурслы уже ужъёс умой-умой лэсьтӥськом, арлы быдэ, а пичиосыныз тани али дышетскиськом, туэ мультфильмъёс котыре кутским. Мультфильм лэсьтон борды нылпиос кемалась ӧз кутске ке но, пӧртэм амалъёсты ужазы куто ни. Суреда мультик сяна пӧрмыто компьютер графикаен но, ужало пластилин геройёсын но. Тани та хозяин. Та невеста. Та работник. Таосыз кинъёс? Сюанчиос. А таос сюанчиос. Мультфильмлэсь пуштроссэ рос-прос возьматон понна туж трос ужано луэ. Геройёсты адӟымон лэсьтон сяна, котькуд сценаез туспуктэме кельтоно, собере сое компьютере выжтоно, куара гожтоно. Иди, посмотри, сколько там людей на свадьбу собралось. Работник пошёл, положил. Пиналъёс пичиесь ке но, асьсэлы асьсэос вылӥ куронъёс пукто. Мон пуктысал, ми карим мультфильм, мон бы пуктысал отчы оценка 4. Потому что отын вань недостаткаос, отын ми ӝог вераськиськом. Мультфильм, ну, бергес мынэ, чем ми вераськиськом. Асьсэды таӵе чурыт дунъяменызы ик вормонъёссы но ӧжыт ӧвӧл. Лункиворты школаын нырысь видеороликъёс бордын ужаны кутскизы. Оглом табере 10-лэсь ятыр ужъёссы ни. Тросэз соос пӧлысь ёрос но ёрос куспо гинэ ӧвӧл, элькун вожвылъяськонъёсын но вормылӥзы. Кылем арын республиканский IT-конкурсэ буктрейлеръёслы келям, нырысетӥ инты басьтӥм. Собере конкурс вал «Дорогою добра», куинетӥ инты республикаын, районын нырысетӥ инты вал. Каллен, каллен мынӥськом. Вормонъёс ик выль ужъёслы нылпиосты бурдъяло. Туннэ соос мукет «Рождественская звезда» ёрос куспо вожвылъяськонлы дасясько. Лена Слесарева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.